Det bästa med mitt arbete är att det är omväxlande och ingen dag är den andra lik. Det är roligt att se när barnet utvecklas och att man stöder barnet att lära sig nya saker. Och även att se glädjen i när barnen får lära sig nya saker och all kärlek de ger oss. Tiimityö on mun mielestä parasta tässä työssä, kun ei tarvi olla yksin tekemässä töitä. Ja me tehdään työtä yhdessä ja joka päivä on erilainen ja se tekee tästä työstä haastavan. Ja täällä voi itse vaikuttaa, mitä tehdään, että käytetään omia taitoja ja kiinnostuksia. Se tekee tästä työstä tosi kivaa ja mielenkiintoista. Det bästa med mitt arbete är absolut att få umgås med barnen. Jag kan ärligt säga att jag har roligt varenda dag jag är på jobbet. Och vi ger en trygg tillvaro till barnet och på så vis så utvecklas barnet och är jätteintressant att följa med barnets utveckling. Arbetsklimatet är inspirerande och vi tar inspiration från andra daghem via sociala medier eller via grannavdelningar. Työilmapiiri meidän työpaikalla on mun mielestä tosi hyvä ja kaikilla on hyviä ja huonoja päiviä ja niistä pitäisi pystyä puhumaan sitten omien työkavereittensa kanssa. Me tehdään paljon yhdessä ja suunnitellaan yhdessä ja sitten toteutetaan yhdessä. Me autetaan toisiamme ja kehitetään varhaiskasvatusta koko ajan eteenpäin. En pedagog så ska kunna vara lyhörd och observant för att kunna se barnets behov och intressen. Man behöver vara positiv, social och ha en god samarbetsförmåga mellan kollegor samt vårdnadshavarna. Avustajamme pitää tukea ja edistää lapsen kasvua ja oppimista ja kehittymistä.